Kelep atum an aphan abang dak pen abang non nanglo mati di. Non nanglo thailo, dak abang choklo seta non hala an kachepangchir bang sirkep atum aphan abangke a-ok renglo pu amat atum aphan abangke medical college pondetlo, Guwahati Medical College. Se kelang dam aphansi ponde, mane jail le pon kali, mane pondet pu alam kali, se kelang dam pondetlo. Lasi non itum abangke, non kopisi keklem thuji ma pu abangke dak kachingvai non dak mati. Lasi itum abangke rong non pali nang, kengpen ma dami. Kengpen ma dami, kengpen ma dami, kengpen ma dami. Si hadak pali si itum hadak si chingvai dam nang kopisi. Chok, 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 chok. Chok, chok, chok. Lasi itum dak pen ingsamjin pen dam nang hadak, phelangpi dam nang, phelangpi along le itum chingvai dam nang di. Te hona mi pisa nang kon kopi pulo pon la bang. Hadak lo total lam pini na. Tumi la lo. Keso pini itum na chini miti. Kidnap ma latum ke. Lasi chingvai dam nang. Di. Kalang lo, kalang lo. Lata pinang po. Di. Kalang lo, ahok lo, ahok lo. Kalang lo, kalang lo. Kachisong lo, pon ta arni si masi pachok dan nangpo. Ahok lo. Kalang lo. Dan, dan, dan. Woi! Woi, phelangpi lo! Kaya ni. Dak pen akam avelo. Dak akam avelo. Te halatum ke te jok ma te. Kami halatum abangke joklo, halatum abangke Guwahati Medical College lo. Guwahati le Diphu. Te medical lo te angtong, Guwahati le, bidang le Diphu lo. Diphu lo.